Por si se les ofrece, aquí les voy a decir cómo parchar una llanta sin necesidad de ir a una llantera. Yo compré este kit en una tienda ahí, los venden muy baratos y como emergencia funciona muy bien. Viene completo con su pegamento, su pinza y la herramienta para instalar la ploga, ¿no? Una vez que identifican el tornillo, lo retiran con la misma pinza que viene y usamos esta herramienta para perforar. Ponemos poquito glue. Un par de veces y ya, esta ya tiene glue listo también. Solo hay que insertarlo. Así queda ya instalado y cortamos el exceso aquí con una navaja o algo. Más o menos que quede parejón ahí. Ok, está lista. Muy importante, trae una bombita que se conecta al cenicero, muy práctica. Una emergencia en la carretera y no se queda tirado uno.